Euroopa Liit on organisatsioon, mis rajaneb õigusriigi põhimõttel. See tähendab, et EL-i moodustavad riigid ja institutsioonid peavad järgima norme, milles nad on ühiselt kokku leppinud. Kuid kes otsustab siis, kui nad ei jõua ühisele seisukohale, mida need normid tähendavad või kas neid norme on järgitud? Kõigis demokraatlikes organisatsioonides täidab seda ülesannet kohtusüsteem. Euroopa Liidu kohus on EL-i kohtuasutus. Kohus asub Luksemburgis ning tagab, et kõik liikmesriigid ja institutsioonid samal viisil järgivad ja kohaldavad EL-i õigust meie kui kodanike hüvanguks. Kui tekib vaidlus EL-i õiguse tähenduse või kehtivuse suhtes, lahendab küsimuse Euroopa Kohus. Näiteks kui liikmesriigi kohtunik ei ole kindel, kuidas kohaldada Euroopa Liidu õigust, tuleb appi Euroopa Kohus ja teeb EL-i õiguse tähenduse kohta eelotsuse, mis võimaldab liikmesriigi kohtul kohtuasja edasi menetleda. Nii tagab Euroopa Kohus, et EL-i õigus kaitseb meid kodanikena täpselt samal viisil kogu EL-is. Euroopa Liidu kohus tagab õigusemõistmise 500 miljonile inimesele.